sw khou, lu hei ni kumna meic guayna swan ni bam kan the kumna ni lwm gay e. Kumna hei ni guay service hei luai kan e thei kumna kaganv peyna nai. Khou rui na meic guayna swan si swan da khou kan tei salou tuang the. Meic guayna program sintowmei, sintow makmei ni nai bam khwan the kumna meic guayna khang kumna ai palou ni the kumna kaganv ni thu kumna 5 PM twna lou tuang the kummei cho tiki kaganv ni tat bam the. Guang ni nai thini kumna zengzengmei guang bammei sw kan ni thu kumna ai program tei highlight swlou rey ni the. 25 3rd ganv bu 2025 Christmas tingzin taanv duan kaganv ruina 5 PM. Zayloumei tei ai dingna bammei Daibi Kamei ai ruina kumna zaylou puni the. Pri pou ruina kumna kazanc kazanc salou puni the. R Poukham Sunday School Superintendent kamei ruina laalou puni. Kumna theme latpy ruina Jisu Khrista tingsaeng zaengpu. Laanc patmei lu khang meic guayna zauc chamna bam khang hymdaih lu khou 118. Hymdaih lu khou 118. Ki ruina GK 4x4. Guang o, guang o Emmanuel twmei tei meic guayna zauc bam khwan o, meic guayna thow dingna swalana dungc key dat kan e thei meic guayna phaan swna kalumlou khang Apou Abungmeipu, Apou Buizu Deacon kamei na kumna laalou puni. Mei tei luai kan e thei tithaymei ganv, tithaymei ganv tei luai kan e thei kumna nuh gaymei lu naina bam the Sunday School. Nuh gaymei lu tei kumna laalou tang kan e thei Bible palou nimei RK Zianchuilung kamei rui palou puni. Mi tei luai dat kan e thei pari ganv pari pou. Kumna mi tei luai kan e thei lu tiiguanglouna bam e, ganv padeih naina bam e, mi guay tei kumna ai pari luai kan e thei mathangc mathangc swna tiilou puni. Kumna lu tei howlou the, mi guayna thow dingna swan chamlou khou. Kailou kan e thei, aniu guay laanc patmei ravsuai khang Pou Abungmeipu kamei rui na meic guayna phaan swna guang laloumei sw di. Bung kailou the, ruina, kuna kalum khou. Thuanc ku the, charynmei ngam karirimei, zauzian rui padikmei, ndaihmei Ravguangc, ngam karirimei Kaipouc, sei nang zauzian paan kari neihlamei Christmas tuang program khou, mi mbaanv nam ruc khou, nang tuang gaychamv khou lwmloumei guay rui, nang ta thuanc kumei tuang tingmik swna, nang ta thuanc kumei khwan rui padikna sei hei, mi tuang mbaanv ram khou, nang zanc ta thuanc kuna kauna bammei khwan rui, Pu Ravguangc nang hym datna sw kan diu o. Pu Ravguangc sei hei, neihlamei Christmas tuang khum ngai aniu thu, nang ta thuanc kuna neihlamei padikna, nang zauzian laa towna bam e. Kummei tiki, thowkumhmei bam khou, heikumhmei tuang neihlamei program hei laa tow ngam mak nga, ryanra ryanriumei, nang zanc zaeng khou rui khaeng a, neihlamei program sintow ngam mak bammei bam ni azuh nai the. Heikumhmei guay khou tei ni Pu Ravguangc nang tuang zauzian, charynmei nang tuang zauzian daihmei, chuzaenghmei tei tiilou puni khang hei de. Ramnamdailuang Baptist Phuamling rui aniu tuang neihlamei Christmas tuang program kahowmei khou rui sei tingzin worship service kan gaymei ni nang rui tiilou towlou datna, Pu Ravguangc ta kaimei tuang duan guayna tei gayna zayloumei kumna, sei zingbangc ta ta thuanc kumei tuang worship tuang kan guay hei ni rui zaylou dat padiu khang baanc khang silou e. Aniu tuang program khou sasualou nimei zaylouna bammei nang tuang gaychamv dinc pat nimei, participate swlou nimei, program khou ta kei nimei duan guay khou nang tuang Bumaengh rui padiklouna, nang hymdaihmei nang tuang siam gayna laa towmei tuang program tiswlou khang swliangmei ai rui guayna khang swlou hei nai ram hei, aniu ta thuanloumeipu Nazaret Jisu zanc khou thuanc kuna hei tuang the. Amen. Thuanc ku the, tau tau ni guay tuang program hei lan patlou kan the kum thina mathang mathang ta kei kan sw khou. Atau hei aniu kariumei thei layna information tithayloumei ganv tei kumna tiilou the. Kage naimei committee zat ruina, kamui thei function zat ruina ge naimei tei kumna tau hei kaganv guang laloumei sw tho. Kaganv tiiloumei khang ta thuanc ku the. Sei hei reymei tingmik swna ngai suina ngai kei bam the. Mak gay khit thina ni bam the. Ravguangc tuang suaihiam latowna ngai bam gay the twmei kumna how patmei tuang ni nai the. Mi kumna sei gayna takeimei kum athuan hei ni gayna takei danu khang, ma thuan tuang program hei kumna palou ni the. Athuan hei tarik 26 ganvbu 2025 Christmas lau thuan tuang taanv duan kaganv tei kumna same timing sei takeimei tei kumna takei dat ni the pung 9 khou. Mazayloumei Libi Kamei, Pari Pou, Lutkamang Guanmei, Latpi, Jisu Khrista nchunzaenghmei guang, malan patmei lu, hymdaih lu, kasing 110. Ita swan samlouna aniu lan patmei suai tei aniu tuang church deacon G Siam mei ruina, ma lan patmei suai tei laalou puni, ma tithaymei ganv nai the, ma tithaymei ganv ta luai kani the, nugaymei lu tei, aniu BYF guay bia thang rui, nugaymei lu ta kumna phungc guang puni, ma Bible pamei, machun khwan paanmei, mei ruina Bible palou puni the, mi tei luai kani the pari ganv tei pari pou rui laalou puni, kumlana piangmei lu, ani piangmei ravsuai tei Matthew kalumna karianglou nimei K Zangdai, New Building tuang secretary mei ruina kumna karianglou nimei tei kumna laalou puni the. Mi tei lau thuan tuang taanv duan the. Kumlana mi tuang service tei luai kani the kalanv charuang kariumei ganv khou tei, ma zayloumei ruina BYF guay ruina zay suina zaylou puni the. Kumdana hei tei program kalang khat the. Kumna athuan hei, asei hei ni sa Christmas tuang sa zang gaymei kasiamh suina siamhlouna, suang suina suanglou pi zaeng khou ruina mi guayna zang suina zang bam kan the twmei lwm gay the. Kumna athuan hei ni kumna suangclou dat khang kumna nangniw zanc tei kumna langlou bam the, ai paplou ni e. Reymei khou kin guy nangniw zanc palou rap ni the, nungai mak tuang swlou rui tho. Reymei khou kin guy, kaneimei khou Suitali, kathumhmei khou Esther, padeihmei khou Catherine, panguhmei khou Machunna, charukmei khou Peising, chaneimei khou Lungkunliupui, tachatmei khou Sophia, chakiumei khou Meigaylu, ruhmei khou Achung, mi hei ganv ruh ruina athuan guang zayna guang lana, meic guayna khang ngai tuang sa hei, nangniw rui thaymei kum taanc pana siap pana tina zaeng suina zaenglou dat pu tho twmei hei, program committee bia thang ruina thaylou tuang the. Mi khou ruina laalou the. Gay the, tithaymei ganv khou function secretary za thu ruina tithay suina tithaylou kan the. Mei naimei thuan patmei tuang duan khang rui twna tithayloumei khou tei guayna chulouna piu chuina piu puang the twmei lwm gay the. Kumna taw thu mathangc tat kei the khang sw khou, Nugaymei Lu Sunday School, Sunday School alau guay twna kumna kaganv guang la ni sw di kumna taw kaganv tiilou the. Suan lu hei English tu salou the. Na kaba rui na, baanchara guay rui suan e, Hallelujah. Guang ngana, guang than, kahymdaihmei sw kan diu twmei lu hei aniu salou the. Sunday School na rui na suangchuina suangloumei khatni kingchuimei kingloumei ruc khou, Kaipouc Ravguangc ruina suaihiam gayna khatni buna hei nsuang swan ngam twmei sw kandiu twmei saloumei tuang the. Kumna taw thu aniu guay scripture reading RK Zinchuilung kamei ruina kumna kaganv guang lamei sw di. Taw zingbangc, nata lawangloumei guayna ruina khatni lawang bam guay ruina zauc chamlou khang khatni king chamlou khang, Kalumlu 22 tuang tamlu guayna tamlu khat. Guang nimei meic kin guay rui kasiam rui sw puni. Meic nunc rui guang nimei kin khou ringhpouc lam raclou puni. Ringhpouc rui kamei nunc ta kanlou the twmei ntaw puanc pat makmei meic nunc khou raclou puni. Swloumei guay, nang khou Ravguangc na suaihiam naimei sw di, thangc ku the. Paloumei ruc khou, kingloumei ruc khou, suaihiam gayna tiiloumei sw di. Kumna taw thu aniu guay pary ganv guang puni the, kumna meic guayna kingchuina kinglou khou, kumna kaganv semei, duimei tei kumna pary khang kumna tiiloumei tuang the. Kumna pary guang mak khou ai lat khatna slogan na ni kaulou ni e. Ai ruina, Are you ready? ti the. Thiammei ne, daihmei ne, karapei ne, karapou ne ni. Yes, yes, I'm ready, sa khou ni. English sa e the, meic guayna khang heina mei se ni na. Nangniw chamdanv tha, tu e the. O, ai chamdanv the, sa khou ni. Dungc lwm lwmna sa ram ni de. O, ai chamdanv the, sa khou ni. Nu dai. Ai sou pey ni de. Sw sw mei twn de ni. Mei na kaulou khou ni. Kingchuilou da ho. Nangniw chamdanv tha, sa the. Ai ruina, O, ai chamdanv the. O, ai chamdanv the, sa khou ni. Nangniw chamdanv tha? O, ai chamdanv the. Kau chui chang ni de ni. Kau tu wat khou. O, ai chamdanv the, ban nai khou khang ni. Nangniw chamdanv tha? O, ai chamdanv the. Thangc ku the, ni guay tuang pary pou ruina kaganv guang lamei sw di. Ringhpouc ta daihna thangc ku the. Sei thu sound system ni kamei kum the. Heikumna sei luan hei speaker guay hei kauta system ni tu e. Kumna guanding bammeipu ni, ta ding bammeipu hei gay the twmei ki ta. Sunday school oja na the na sw bam tina kauta how guanding tuang ni tu e. Gay the. Heikum ni kum gandiu tho. Program committee, pastor, deacon, function chairman, secretary, puipu swmei guay, departments leaders, heizumei guay, Jisu Khrista zanc khou thangc kumei ndauhmei tuang the. Neihla the. Ravguangc ta thangc ku e. Nangniw ruina opportunity maram la kasa e thei, hei hei tiilou tuang e. Kumna thay mak sini, hei tuang ganv hei neihlana ding the, neihlana Ravguangc tuang lat hei duina kau palou ni the, twmei hei declare swloumei tuang the. Lu ni mathangc swna gathering hei ni nai de puni, hei khang tini adjust sw kho. Bible ni pasuilou the. Sunday school student guay rui ni lu hei swansuina swanlou the. Sunday school student guay hei Ravguangc paan ruina, puipu paan ruina, pastor, deacon, leaders gaymei, department leaders gaymei paan khou ruina, kanuk pak kanuk gutna takei bam e. Mi thay hei phang puni. Finance involve sw bam e, mental, moral, physical administration hei kaimei kumei nai bam nuh e. Tiki alau nunc, Namdailung Baptist Church alau nunc Sunday school khou ruina guang nimei zuk khang nganvna gay puni twmei diu gaymei nai. Mi hei phuamlingmei ryanra nchammei paan khou rui the, huayneyloumei paan khou rui the. lungning daina, huayneyna tagut khang nai di he. Aniu tuang RBCC level khou, Ravguangc guangcdic khou, pary khou tina pan puni, new heaven, new earth. Mei ta gut tang mak san, aniu tuang zaengluan ta bam khang e. Mei khang ta praise the Lord. Ravguangc khou mei guayna diu gayna bam khou, pary khou gut di khou, program committee ruina Jisu Khrista hei tingsaengzaengpu gay the. Poubauhmei Jisu Khrista hei thu tingsaengzaeng. What about us? Aniu tu tukum khou cho? Kaipouc Jisu Khrista hei thu kabangbi ni mak khe, nganv dam ni mak khe. He is forever. Kamei hei tingsaengzaeng. Aniu thu akum khou cho? Aniu tuang lwmmei tuang phay ding hei akum khou cho? Aniu ni tingsaengzaeng tha. Aniu tingkum 200, 300 ring ni tu ram mak ge. Fully, clearly we understand. Taupuipu, na sw ganv thei dungc bammei hei Ravguangc zauzian paan khou ruina tingkum 800, 900 thu dungc bam e tiki thu, rav hak thina. Hei zaeng ruina, aniu tuang Christian tuang phaykamv hei, hei ta ni kathay khou Jisu Khrista hei tingsaengzaeng e twmei tuang tuan khou tei, live our heart forever in Christ. Aniu lungning tingsaengzaeng Jisu Khrista khou laaloumei tei forever. Mei thei salou nimei hei point khat the. Aniu lungning hei heart, Jisu khou bammei tei forever, kamei kumna, Kaipouc Jisu kumna ding di kho. Beginner to senior adults, Sunday school, young, elders, youth. Aniu Jisu Khrista kumna ding kho. Asei hei, dala nai ta atuang phone tingkum gay lang di ni mai kan tuang. Tau da sw di karing thu ta bam de. Ai lau kai bam thay mak tuang. Ai phone khou tu careless sw tuang tap para. Bang ra, bang ra. Tau ta sui ni ta bam de. Nai kan khat si lak lak e. Phone ta silent bam bi zai. Tingsaeng la kara ra ka silent kai bi zai. Silent bam ra tu dal ta kakuan sw dam khe na. Dala nai tei, Jeriga ni photo phone la tang the, ringmei na pui khwan khat tu o. Nang khwan khat tu dam kha. Pa sing khat si nai tuang phone si kai la da kan the. Kaina la da ding the. Kumna sim ni aniu Assam tuang palou da kan the. Hei pui tuang phone khou tei ganvsaekc na thu Christmas tuang point thulou tuang na. Mi guay ta mak the na. Tau phone la de bammei tuang sim khou ko. Napu ganei na tuang number di the. WhatsApp guay ni tau thu zero di the. Contact number guay ni 3 years, 4 years sung ta. Lai rang gum tuang the mak kha. Napu kanei ni tuang nai bammei ta. Zehna la dang the. Ai tau Christian Education Literature Department, CLD tuang WhatsApp ta ai nai de kung kungmei bung tuang e. Ai hei khou tei bam mak sin tho. Heipui tuang group khou tei Miss Presi hei aphaan gu de kan the. Tiki WhatsApp khou thu ai ni bam ni twna bam bam tuang e. Information guay ta search khou kathang kai khang tuang e na. Mei tei ni mak kha, kumna sir guay khou kum sa dat khang cho bam tuang e. Heikumna, Latin la ruina mi tuang phone man di kan se tu hilou tuang na. Christmas twmei hei Saint diu paloumei twna sa e. Diu paloumei twmei khou Poubauhmei Jisu Khrista ta the. 24 dalana Zimang welcome speech khou tei aniu tuang pastor sa pakhat tu kan the. Tingkauh baanchara ruina nangniw khang gaychamv phungc guang e. Saint, Latin ra ruina kathay khatlou tuang e, mak kanei. Gaychamv ping dat ri tho, meic kapumna khang. Poubauhmei Jisu Khrista guang puanloumei hei. Mi hei meic kapumna khang the. Asei Christmas tabui khang cho, tabui zaeng khang cho. Maansei na ta paap khou ruina gulou khang. Nang paap, apaap khou ruina save swlou khang. Kala tu saint samei, asei Jisu guang puanloumei hei aniu ta gulou khang the. Kamei hei Ravguangc Nac Mpouh e. Kamei hei Ravguangc Nac e. Mi hei gaychamv the. Kamei hei theiclou e. Kamei ringcthau dat the. Kamei lau guang dat puni. Kum tina, He is tingsaengzaengpu tw tuang e. Jisu Khrista hei tingsaengzaeng tw bammei tabui zaeng khou rui cho? Asei guang puanloumei hei theiclouna ringcthauna lau guang dat puni. Asei tuang topic hei dai si e, doctrine hei ni gaanvsaekc thu involve sw nuh e na. Rapture khou ruina new heaven and new earth khou tak sw nuh e. Tabui zaeng khou rui, Jisu Khrista hei thu tingsaengzaeng. Asei guang puanloumeipu hei Old Testament khou ruina guang puanlou puni sa kan e. Guang puanlou the. Aniu khang katuang rapture guang mak ge. Taw guang bam nuh e. Aniu thei tang guang bam nuh e. Mei ni Ravguangc lat rui the pat puni the, kamei guang puanloumei kumna. Tiki, lau sa kumna aniu lungning kakhou lwmlou tho. Old Testament nunc taw thei rey kanmei nunc hei second coming khou ariu puni. Aniu thu rapture khou ariu puni. Thei bam puni, aniu tarou khou ringcthau puni. Taw rapture khou bam puni, aniu ringcthau ai Jisu Khrista thei tat puni. Old Testament khou lwmloumei guay second coming khou thau puni. Chrin tuang de Ravguangc tuang plan hei. Sei bu Jisu Khrista kapu le kanei lungna send twna sa bammei gaychamv nangniw khou phungc guang e twmei is continue going on. There is no ending till this ages. Kangan mak ge na, thay tang ngam mak ge na, sa tang ngam mak ge na. Ping khang nai, kadung khang nai. Asei guang puanloumei hei kazanc tei rui nuh mak ge, crucify theiclou ni de twmei ram ningtingmei nunc na kathay pat re. Asei guang puanloumeipu rui na Bible khou hei sunrise kum tuang e, neih pat kum tuang e twna talou du e twna sana Bible sa pa aniu sw bammei tia. Kamei guang puanloumei hei. Asei Christmas sing rikdai ringu la kai lana tu gay zang gaymei ni tw rui not enough. Dailiangmei thu nang paap, apaap khou rui guang theiclou tuang, guang puanlou tuang the. Kamei theiclou puni, kamei ringcthaulou puni, kamei lau guang puni twmei twn ta de. Aniu heart, aniu lungning laalou kho twna sa bam khou. Religion, politics, Mi kandih khou ni dih riak hei ni nai puni. Tabui zaeng khou Bible hei ni dih riak sin guang e. Ravguangc khou bamna, karingh bam phangna, kakandih ta zaymei guang nunc, aniu Bible Old Testament ganv khou ni how the. Aniu thu, aniu ni taw tu kumna zay bam tha. Suailam mata khat ai gin da puni. Marammei thu America, China, pare tiki Assam, Manipur, Nagaland nang tha tu tak khan. Katinna kakhun tuang now suan program nai bi zaeng khou ruina, next year 19 khou ruina Cachar kai tang dang the aram. 27 zimang tak ticket ni book swlou kan the, zilu nu pui nai ta kan the. Mi taw kahak now suan guang nimei le, suan tan nimei ganv khat rui Senapati suan ta khang, ganv khat rui ne New Zul ke anti church mei cham le suan kha. Ngaklou ma nuh mak khe, ramti khang mak si. Kumna phwamlingmei guay ruina suti laalou tuang the. Any meeting annual guay khou ni gayna chungzatna dimloumei sw kan diu. Asei Jalukie sa bammei hei, chaeng kaluang kathumh kari kai nang tap nuhmei tuang kaluang kathumh, khang kaphay pat datmei kathumh, leikai khou dabak datmei ta khat di. Mi hei se black top sw bam e twna sw e. Nang zauc puni thay khang e. Dai thau kamei ha. Ai bammei ganv khou tingkum kalak phay thumh pha padeih e. Zemei, Liangmei, Nrukmei, Poumei, Moumei taw thu kalak sing khat bu bam the. Tingkum sui lung khou. Asei black top sw bammei hei MLA azuh ganv guang e tiki thu, MLA bangdi ganv khou katinna swlou e tiki sw dam mak khe taw tingkum sui gap khou. Aniu zat Johnny Nruangmei kai tu bammei tei, aram Lungriang Lungguangmei tei, kamei nunc, kazati nunc lungc bam rap tina, kamei ruina kro tuang kamei ruina taw chaeng ni zu lu ke kaluang hei taanc bam the twna sa e. Gay. Asei aram Namdailuang, Manipur khou, Nagaland khou, aniu tuang rianglui hei ni, Tamenglong, Noney, Imphal khou MLA kummei, North East tuang development tuang khou bammei nunc cha pat pui ganv khou, asei Johnny ruina New Zuluke khou Nruangmei lungc bam e tw tina taloumei kumna, Johnny hei New Zuluke khou lungc mak ge. Aram Namdailuang khou ni, Assam khou, Manipur khou, Nagaland khou lungc bammei nunc, Johnny rui New Zuluke khou black top swloumei kumna, taw kro bu tuang pat kaimei kumna aniu lungcsuina politics khou, ravchap khou, lungriak khou lungc bammei thei, aram khou ni talou puni. Namdailuangmei na ni taanc puni. Namdailuangmei tuang zikzu rianglui a Nagaland khou, Manipur khou bammei nunc ni aniu lungcsuina lungc bammei ganv khou talou puni na. Bap ta di ni atuang point hei ni. Hei zaeng ruina lungcsui khou tu tuang the, ravchap tei khou tu tuang the. Lungczin lungcza mak khang tu tuang e. Ravguangc khou bam khou kachak pat dat guay, zing dat guay, gaanv dat guay tu mak khang tu tuang e. Mi hei practical khou meic rammei thu lungc bam thina, taanc tow bam thina. Mi hei nang ai rui gay thei, heipui kaluang hei ni, mi kumhmei tuang opportunity hei phang bam nina tu tuang e. Mei kiu, aniu Jisu Khrista khou bammei thei, Bible khou sa e, meekness, tu thu, niam kaimei nunc, Jisu ta thaymei nunc tu thu, satisfy, pian thu. Praise the Lord. Ravguangc mei ta thuanc ku tho. Bible direction the. Chu the ni. Meekness, niamhmei nunc, kata laalouna, Jisu Khrista ta laalouna thaymei panty kaikhunc nunc tu tho, pian thay tho, ata thuanc ku tho. This is God instruction, which we found in the Bible. Bible khou aniu record swmei ta phang thina. Asei hei, aniu kaikhunc swna namdailou khou lungc bammei tuang bill azu tii bammei hei, gay bampu ravmei bam nu e. Nang thuanc ku bam de, ai thuanc ku bam de. One point. Ravguangc rui tu tho, aniu khang tiilou the. Nang ai thuanc ku bam dai, asei aniu tuang bill. Gaymei mei tang ganvsaekc khou lak, lak tii bam khwan e, ganvsaekc sing khatna tii bam khwan kan the. Thuanc ku o, Ravguangc la de, ala ram. Thuanc ku thay o, Ravguangc ni neihla punina. Kamei rui tiilou ding hi cho. Ravguangc ta thuanc ku e. Thuanc ku chang e, ai sa bammei pu ni. Asei luan ram mak e. Katilimei tuang sini. Tii guanglou e. Gingdang khatni nai. Asei phone maan khatni sing ru bu tuang sini nai. Photo kaimei ganv khou, photo khou ravliangmei tuang phone tiipat tho twbi ganv khou 13,000 tuang hei di the tiipat the. 17 tuang tiipat re, 13 tuang tiipat re, 27 tuang tiipat re. 13 tuang khou sa phung the. Mei ta offer nai da dia ta kanuina nai da dia. Kai da kan san the. Sim thu, kamei rui call sw the. Notice sw tan ta man pu ta. Laguang the. Tau digital zuk tina kading khou rui na lapat the. Phone tei, chingruh nu tuang phone tei lapat the. Nim galou the. Kaguayna network tei okay the. Central Bank khou ni tei ku the the, link sw pha, sei nuh mak ge thuan kai da ro twna sei. Link tu sung kage nai. Ski na tha pat tu gu khou. Heikumna, Ravguangc ta, nang kaikhunc, akaikhunc, aniu pan nuh mak ge. Kamei thu tingsaengzaeng pu e. Ravguangc ta pingna, Ravguangc ta thayna, neihlana, Ravguangc ta thuanc kuna bam nina ni. Arammei nac nunc. Arammei nac nunc ni thay khou. Saluan Christmas Silchar market kanmei ganv khou. Arammei tuang Christmas hall khang twna. Arammei nac pigup kep lana. Visa khou. Ai how kapi bai biak ga the la sui lau de na. Kachulou na. Hei tei gaymei tuang di, gaymei thiak di kum khang di. Arammei nunc thay o. Thay ni thay bam de tiki. Kumna gaymei rui katiulou o. Gaymei la sa salou o. Thow ram kandih khou sa langguanmei guay hei phuat guangmei ganv khou, langguan khou hei kasut tan e twmei sai lamhianmei. Tiki mei lang kasut tanmei rammei tu talap tu mak tuang. Beer zang mak tuang. And whereas nam ganvsaekc hei thu, kasut tan mak ge phuat ta tiki thu beer zang tuang talap tu tuang mi khou ta puai ge de kan tuang. Tau latest news de. Si difference nai na. Puat kasut tan makmei tu rui na, beer le talap tu na sikar tu rui na. Economy khou tei tin thu kai de kan tuang. Ganvsaekc pui guay rui na economy khou ku bam sini, puat ta thu kasut tan na tuang. Social media khou, how simei de tuang. Hei ai thu sw the. Nani ni sw bam kan the. Heikumna taanc bam sini, phay sui kalan mei mak khang. Ravguangc mei za khou suai mak khang. Thei ni thaylou khou. Jisu Khrista hei tingsaengzaeng pu e. Kalou sa kamei tingkauh kathan, kandih kathan. Mi khou tei aniu khang the. Sei guang, guang pualoumei. Kamei rui na latzan sw dat puni. Maansei kapwm ma. Latzan sw tangmei tang. Tingkauh kathan, kandih kathan khou kamei le tingsaeng zaeng ring bam puni. Mi twn ta the. Poubauhmei Jisu Khrista le twna, kamei rui rapture khou ruina, tribulation khou ruina, second coming khou ruina, millennium khou ruina, white throne judgment khou ruina taw luailoumei new heaven hei. Kamei le twna taw thu, meic kuam ni mak khe. Baihmei tuang doctrine ni mak khe. Mi new heaven sa bammei new earth hei luaimei di the, kamei le tingsaeng zaeng bam puni the twna. Taloumei bam khou tei. Taloumei kandih khou tei. Sa aram na nu ni bam ngam khou tw tuang de. Tazaymei, mei taniamei, mei nai bam nu e. Mei tu thu Ravguangc bain khou the. Ravguangc tuang plan hei ni, du hak kauh hakna talou e. Mei twn ta aniu ni kalummei le kazauhna, mei new heaven khou tei gut bam khou, kakhou lwmlouna, kata laalouna, kasem rui swna. Scripture reader sa pat kan the. Guang nimei kin nganvna kasem rui sw puni. Si. Hei alaram the. Pa pat kan the. Mei kummei new heaven ta tang mak san tuang ta sa bam tuang thi loi. Old Testament rui ta New Testament. Guang nimei. Taw beginner guay, lu pat suan bammei hei, kamei mi puni, kamei nau kau puni, kana nunc ta taw aniu preaching sw bam kumna, teaching sw bam kumna, worship swna dinc bammei kumna, ringh bam lam khou dinc bammei kumna, thei niw hei ni new heaven khou guang tang mak san. Ravguangc sem rui swna, Ravguangc lam rana bam puni. Heikumna na nunc mei khou ta bam tha, ana nunc bam tha. Tukumna tii bam khou tu. Sandui rui ngam mak ge. Gari phay phay rui ngam mak ge. Building crore crore rui ngam mak ge. Kakhou lwmloumei paan nu de. Mi tuang security nai nina de. Ni ringh bam. Heikummei zaeng khou ruina, asei aniu kin khou, Jisu hei aniu ta guloumeipu the twna sa bammei hei, nang ai aniu nac nunc khang ni talou du, salou du khang, sei hei tuang church sei nai bam tuang the. Ryanra sin taanv bam tuang the. Asei guang kham e, tingkum sui thu tang the Ravguangc paan khou ruina. Taanv thay mak se leader guay thei, thei a tat taanna bam e. Lasa ni thu di. Ryanra the, taanv ni mak khe, ti Ravguangc lat rui sa e. Ncham ma taanv o. Daihmei thiammei ta ramh mak ge. Kalam thu, katuang rapture hei guang mak ge. Taw padingna, aniu dungc bammei, meic guayna hei, taanv ni tuang e. Ganv khat na rui ni ngam mak ge. Pastor deacon na rui ni ngam mak ge na. Nang khat thu taanv zi lutmei lungning mbaanv pumc swna nai puni. Asei guang puatloumeipu sini atuang buangc la ganvlou o sa kanina kamei thei ni mak ge na. Ti Ravguangc lat rui thu mi zanc hei crucify sw nina de. Nang tuang glory hei, nang ning maanseina Rav Jisu Khrista ni kamei ningning khou kamei carry sw ta nuh mak ge. Kum tina fulfill swlou tuang e. Mi tuang hym tei aniu pang pangna zay pat pat thei khou buna aniu swna church nai bam khou ramh mak ge. Aniu lwmmei tuang phey ding nai bam khou ramh mak ge. Hei ni point khat the. Luai zay mi the. What is the purpose of existing of this world? Mi mbaanv khou exist sw bammei tuang kaba hei tabui cho? Our great grandson, spices, mi mbaanv khou religion khou focus swna. Spices twmei thu ganv khou loumei. Swn kaluai nimei, tum du makmei. Mi hei mbaanv ka exist swlou bammei na. Thau rui create swlou tuang. Sei tingsaengzaengpu Jisu Khrista rui damclou tuang. Mi kandih hei damclou tuang. Mi khou hei ta aniu ding bam tuang. Aniu sana bam tuang, ryanrana bam tuang. Ravguangc kalumna bam tuang, taanc ruayna bam tuang. Mi exist khou. New heaven, new earth tang maksan, ramh thaylou tw tuang e. Zauc suilou. Ntak nrak thaylou tw tuang e. Kalammei thu mi mbaanv hei simei ni nai the. Khattu khatzangmei, meic bu meic dawmei, meic lu kamanmei, gay makmei tuang kandih hei naimei zaeng khou rui na. Aniu great grandchildren guay ta kumna lungclou kanina cho twmei khang ta ni, nang ai mi hei kathay nina de, sa nina de, ta nina de. Kalam thu, mi mbaanv hei Ravguangc na exist sw khang damclou the. Namdailuangmei khou kumna exist sw bam nina cho, great grandchildren lungc guang nimei future generation khang, Ravguangc siamruai khang khou ni, Ravguangc lam khou ra bam khang ni, khattu khatzang bam khang ni, kangkai rengkai guang bam khang ni, zing taanv taanc bam khang ni, drug addiction sw bam khang ni, now padeih phung aru kauna lungc bam khang ni. Hei khou ring bam tha, sei Christmas kabah khou tha, nang lungclou tha, nang talou tha. Lat thei kau ran ni. Kalum puam la ni bam nuh e. Puam mak ge. Neihlamei zaeng sa bam tuang the. Aniu rui sakhwang swmei pastor thungc ganv pu rui sa e. Zarimei na pu ta preaching, teaching lang khwan gay the. Hei kamei thei kana sa, sara bala ram mak ge de. Fake office khou sa pat tuang the. Kamei nang mak ge ta lou, kau ta lou, guay nei lou ta lou, meipui guay tan duan preaching ta lou ui thay mak sini. Mi mbaanv tuang exist spices twmei ta tuang nuh dat pan the. Mukesh Ambani hei kana zanc thei saluan now suan kamei khou tei, Mukesh Ambani na zanc tu gaypu tui, ai taw kazanc mu dam thi si. Thowmei nai bo? Ha? Anand Ambani. Right. Heipu ha, animals khouringh taw sa kum exist sw bammei khou kamei interest kalunglou e ta. Kamei loumei khou, mi mbaanv khou sa tu thu, mi kai hei thu India khou na ram the. Asia khou lungc gaymei ding the so. Sandui khou ni. Heipu na rui na kakhan ni ta. Taw sa kumna. Kamei ni kanow kakhou ni so crore 300, crore 300 crore ni funding swna. Kanow kaw tangmei ta. Kana lungc guang ni khang heipu ni. Mi kumhmei tuang world exist spices khang ai tu kumna tiilungclou kumna khalou ni de. Kamei tu syan na de. Khalou ni de. Talou ni de twmei. Heipu hei sa kan e. Anand ni. Ambani, Mukesh Ambani na tuang aniu lung khou sindui khou tu ngam mak ding the tiki. Jisu Khrista aniu lwmloumei di the, aniu khou daic puan thu. Tiki thu, mi kai thu, ngammei tei sa pat kan the. Basic back in the jungles. 1970 ata puatmei karapou nunc Jalukie ngang khou ngaw de. Ata puat mak ge. Kaniw 1970, 71 khou ata puatmei karapou karapei ngang tuang Banruang ta dai zaeng khou rui na. Chana guay kadatlou na kamei ta zauc na thena. Ngang na lau daw thau the. Ngaw khou ta daw thau the twna sa e. Biga aru sui dawlou the. Naptin phan e pathum talou the. Mi kailuang tei taw khou kalau ta sa pat kan the. Black top ba. Kalek sing khei hian thia. Lungc bam the. Aram hei ni, guangreymei nunc tuang history sw the. Thuanc ku e. Aniu free khou taw khou lungc bammei khang ta. Mei zaeng khou rui ai taw ryanra si ding bam tuang e. Nangniw rui sau tw zaeng khou rui. Nangniw rui sa riu tu sa nram mak ge. Ding riu tu ni ding zi dak e. Taw si tak kan the. Ai thu kla samei kumna David rui sam de ready di the. Kalam thu Jisu nai na. I am alone tw bam se with the Holy Spirit tw tak kan the ringmei na pu thu. Chapra pala ram mak khe. Aram hei ni, heikum jungle ganv khou. Talou tina, ryanralou tina, asei kum lungc bam tuang thina. Chi. Hei zaeng rui na. Guay na salou luai pun the. Noha tuang hi ta. Ringhpouc tuang instruction kai the. Noha, na kandih gay mak khe. Kandih khou ra ni de si. Gay bammei. Jisu rui damcloumei khou ta maansei de tiilungclou bam sini. Noha tini sa kan the, na kandih nuh mak khe, maansei guay hei. Kaniw tuang exist spices hei. Ahu khou nuh mak khe. Thuam the, pa padik the. Hi ruai tho. Noah alone, but he was with God. Holy Spirit kakhou kamei le twna bamna, Noah hi ruai tho the. Zauh ba pou sa kan e. Noah ruai the. Kakaikhunmei katuang khouringh guay ta lou gualou the. Duidai guang the. Heikummei kaituan, kaituan sangkauhmei guay flood guang the. Ravguangc rui gulou kan the. Noah tuang work khou tei, administration khou tei, Ravguangc represent sw the. Kanlou kan the. Asei guang patloumeipu Poubauhmei Jisu Khrista bam kan the. Duidai khou ta mi kai kanlou kan the. Hei pary hei thousand, thousand years back, ancient, u thangc tuang pary e, tei Noah kanlou kan e. Tabui zaeng rui kanlou tuang cho? Mi hi khou tei, Noah khou tei, Christ, Jesus Christ, asei Poubauhmei Jisu Khrista bammei na. Therefore, hei zaeng rui na, history hei Bible khou taw nganvna luai mak bam tuang e. Noah karana de hi ruai bammei. Mi tuang generation ta kanlou kan the. Taw guangmei generation hei lungctow bammei se. Noah paan khou rui the. Taw modern ark Noah tu build swmei kumna. Nang khou tu kum bam tuang cho, ai tu kum bam tuang cho. This is my last challenges. Nang tuang hi ark tei. Nang ni nang tuang great grandchildren lungc guang nimei khang nang kumna ding mak tuang cho, nang tuang aim tabui cho. Asei siam dui mak bam sini. Nang tuang vision, atuang vision nai dai. Mukesh Ambani na rui na sa kan the. Modern ark. Modern Noah hi kumna kamei taanv puni. Spices exist world sw bammei guay khang ta kamei talou puni twmei. Mukesh Ambani thu, kana kakaikhun thu nai ding the. Meic rammei kau pat kan the. Aniu ni. Hei ta re. Hei zaeng rui na asei. Aniu khou lungc bammei ni. Nagaland khou, Assam khou, Manipur khou, aniu zikzu rengluai guay. Aniu lungcsuai nu lungc bammei thei. Ravguangc le twna kazauhlouna, nang paeng kan, apaeng kan khou bammei, kaguay ni kariu baganv khou, new heaven, new earth. Mi twn pat puni na. Nang ai tat puni twmei ta tat dam mak khe. Mi twn theiclou nimei rana di the. Heikumna mi tuang great grandchildren lungc guang nimei tuang generation khang Ravguangc siamruai sw bam dei, Ravguangc pary ra bam dei twmei ta message tii bam tuang, preaching tii bam tuang the. Asei Nagaland nang suang ai tat puni tw bammei na, mi tawmei na nunc tat puni, khou kai dat kan tuang di the. Nangniw ni Tamenglong ta bam the, Nungba ta bam the, Noney ta bam the, khou bu dat the. Taw ta khou hei aniu lung nai thena. Mei zaeng ruina, asei aniu lung Jisu Khrista tingsaengzaengpu ta aniu ni forever tingsaengzaeng khang louna lung di kho tw tuang the. Mi hei the. Mi khou Ravguangc ruina meic guayna suaihiam gay ni tiiloumei sw kandiu tho. Ravguangc rui kha khaloumei sw kandiu tho. 2026 tingkum khou ni Ravguangc ruina chaenggaymei phuamlingmei kaikhunc guay tiiloumei sw kandiu tho. Neihlana nangniw New Year sw bam kandiu tho. Swanna bam ni nangniw neihlamei dam khou tei ai ni bam the. Phuamling tuang 31 lakhs income. Ravguangc nzianlou e thei, crore ni tingkum pung aruh khou tiilou pung the, tiiloumei sw kandiu. Taanv makmei nunc ni taanv sui khou. Next generation khou interest sw nimei khang ta, taw 31 lakhs na de. Mei zaeng khou ruina gandana taanv bam tuang e. Taw sa bammei pu e ni pastor thu nganv pu ganv khou rui phay pung allowance sw taanv bam tuang e. Aniu Ravguangc khou nganglouna nthanna nchumhna taanc pui ganv khou, crore guangmei ganv khou phay sui mak puni. Kummei ta mi tuang kampauhmei tuang kailuang hei lungc kalai puni. Ravguangc hei thu ready di the tiilou khang. Nang Jisu Khrista khou lwmmei tu kum cho? Asa brother Dinglan pu ta sa bam tuang e, Banguang khou, kailauna, RCC tei luai mak bam di. Ai sa bam tuang e, luailou thau. Corruption twmei thu mak e na mi tei ni. Meic rammei ta project tiak ni sila patna taanc kan the. Kum bam kan tu. Kumna asei leaders guay, puipu guay ryanrana bammei, nchumhna Ravguangc khang nganglouna talou khou, tagut di khou, kum kan ni thei, Ravguangc zauzian pang khou sendui sempa luan khou ni, crore kha crore nai zau khou ni, aniu how kan diu tu tuang the. Kalam thu, Ravguangc rui sa the. Tu thu, niam kai u, akhou nganglou o. Pian thayna lungc tho, ata thuanc kuna lungc thona salou ding thi cho, mi luan khou tei aniu taanc di khou, lungc gut di khou tu tuang the. Meic guayna khou Ravguangc rui siam dai ne tiiloumei sw kan di tho. Thuanc ku the. Jisu Khrista hei ataw khatni athuan guang dat nimei kin azu khou tingsaengzaeng Ravguangc e twmei tuang lam khou aniu pu e khatni aniu lwm bam khang e kaipouc e twmei tuang lam khou dinc chuyna dincloumei, kamei pou ru khou ni buna dinc dat ngam khang pumtan khatni katuang family kaguayna ru khou suaihiam buna laatowmei kaikhunc swna lungc diu tho twmei tei kumna zat thuina saklou ni dat ni tuang the. Kumna taw thu gay the, aniu guay tuang duan hei luai pat dat khatni sw ni the, aniu guayna dungc ryanra bam kan the. Kum khwan sini matak khat aniu guay lu king chamlou dat khou, ganv padeih ruina tii guang lana bam e. Reyliangmei khou swalou nimei Miss Lukin, kumna nang tuang track tei kumna taw ready swlouna bam tho. Kumna Lukin ruina luai kan e thei, kaneimei khou Miss Suaihiamliu. Miss Suaihiamliu luai kan e thei, Mister Ramthai. Kamei ruina laalou dat ni, mei tei luai kan e thei, Sister Khiupuanliu kamei ruina laalou dat puni. Kumna ganv khat ruina kumna swanna bam khou, track tei kumna ready swlou khang kumna uhuna tithaylou tuang the. Kumna taw reyliangmei khou Miss Lukin, kamei ruina kaganv lung laa nimei sw diu. Kumna Lukin tei luai kan e thei, Suaihiamliu. Kumna hei khou ding dam mak sini, mathang mathang kumna kaganv lung laa nimei sw diu. The stars are brightly shining. Kathangc khou Miss Suaihiamliu kamei bammei the kumna taw guangloumei the. Suaihiamliu luai kani khe Mister Ramthai. Mi tei luai dat kani the Sister Kiupualiu. Ai thow ding namei sini, kumna mathangc mathangc kumna guanglou tho twna salou tu kumna. Mei rui ta. Nervous ta re. Sei hei. Staff khin ni the. Ma, light and sound khin ni the. Ai hei sound check de. Du hei swan sada khang twna, kaganv nai puni tw tiki, lanai tw ruina meibu proof tina ni sound system hei gay mara kha. Meibu proof hak na bam de. Ma, lanai tei swanmei gay ni na ho. Ning thu ning thu hei ki sound system di si lang da. Twda ruina swan ma tuang the kumna sei hei gay da tiki meibu proof da tu ni. Ai swan da nimei hei. Chamei the swan guang tang lak nimei tei meibu proof da twna the. Ai rui swalou nimei lu ruina, He Juda guang kandih twmei lu tei swalou the. Kathaek the, kathaek the ti tu swan be palou ni thay mak khe. Kum sina, kummei meic gaanv 4, 5, 6 khou swanmei hei, mpeyna, meic khang ni gaymei laa taw puang e twmei tei ni. Swanlou khan de. Mei nunc hu khou swanlou mara khou cham the, nervous ta, karba sin ta bam ni ta. Kum Kumna suan lan pat tuang nai tini, meic guayna rui kuaklou kan the. Kumna track tei patlou tho. Rat mai lo. Hei Juda guang kandih, Bethlehem nam khou, muhzwng pan rui hei kum na dinclou e. Nang hei nthiam liangmei, zat sw sini, nang khou rui kuloumei, pu thuan puni. Poubauh sa khang dai rui, hei kumna suan bam e, kau liangmei khou, kau liangmei khou, kahem nai kan e, mi khou sw zangmei nai kan diu. Muhzwng khou sa kanmei, larian guay kiu, zoulou liu sang kan kha, kapwm ri lana, kanai pou kan kha, guan puni the, katai Manuel, kau puni the. Poubauh sa khang dai rui, hei kumna suan bam e, kau liangmei khou, kau liangmei khou, kahym dai kan diu, mi khou sw zangmei nai kan diu. Guayna kanu lou o. Guayna nei lana ban diu lou na. Suan mini suan ngai mak e. Kau na de. Guay kai kapualou e, yuloumei pu, leipat de khang guangmei, ningtingmei tu, gansuan na ta houna, tinzuan guang e, kasa kau kumna, guang kalum e. Poubauh sa khang dai rui, hei kumna suan bam e, kau liangmei khou, kau liangmei khou, kahem nai kan diu, mi khou sw zangmei nai kan diu. Zauc ni tingsaengzaeng nai kan diu. Ai ni mei thung de, thung de. Guang puanpui mun tei guangna the. Kumna, aniu pupouc nunc rui how tang mak sini, Saron mun puang ta aniu khang puang the, twmei lou ta salou da. Riu rui galoumei ta, galoumei pu guay kai khou panlou the. Mary pam khou Guang Jisu ta, O Suzanmei, nang rui zangzaylou, guang puanpui ram ning e, liumei nunc swna palou kan di kha. Bethlehem ganv suang ganv da ro, zipziang thau thu, Eden tingganv pat the. Kam thau di khou, nrialoumei ram tha, lwmmei guay rui swna tha. O Suzanmei, nang rui zangzaylou, guang puanpui ram ning e, liumei nunc swna palou kan di kha. Bethlehem khou khwan a, aniu pupouc nunc how tang bam sini, Saron mun tei aniu khang puan. O Suzanmei, nang rui zangzaylou, guang puanpui ram ning e, liumei nunc swna palou kan dimei kha. Thangc ku the, meic guayna swan chuina soloumei khang ta, kumna meic gaymei na ta khatni pulap thangc ku the twmei tei saloumei tuang the kumna. Ganv khat ganv khat na khang hiu bam tei ni gay e tiki meic guayna cham rap na ni ganv tei na hiulou da khou ni. Sichui chang ding e, MTS khou ni JBL laloumei tuang improve nai bam the. Meic guayna dungc ryanra hak bam kan the, kum khwan sini. Aniu guay tuang duan ta hei chakhwang swna khen chamloumei khatni beer sw chamloumei khang ta zat thuina meic guayna ta thunc ku the twmei tei kumna saloumei tuang the. Kumna taw thu lui pat ta khang sw khou. Kumna lu lead swmei nunc tei khatni Sunday school oja, songster kaguay tei kumna stage khou kumna tat guanglou pu. Kumna aniu guay hymdaih lu khou 113, hymdaih lu khou 113. Kandih khou neihlamei nai diu, key tuina E flat 4/4. E flat 4/4. Mi lu tei zauclou bam khwan o, kumna meic guayna thow dingna swan cham lana, dungc key dat lana, meic guayna mathiumei kalum lana, nimlou nimei tei, Haplau Munggeidai pu kamei, church executive kamei na kumna meic guayna mik rap pat dat khang tei laalou puni. Kaipouc Jisu guang the. Meic guay lung khou bam cham dat de. Kau le di rui khwan de. Kau le di rui khwan de. Kau le di rui khwan de. bammei duan tei kumna ai salou ni e. Reyliangmei khou aniu guay tuang duan hei gayna zayloumei khang tei thunc ku chamlou khou. Kumna kaneimei khou, pri duan khou kamei kamei laatowmei tei kumna kalum khou, kathumhmei khou ruina, aniu guay hu duan khou service kanei hei kumna nai da bam di he. Mi tei gayna tat kei ngam khang kumna kalumlou khou, tingnei gaymei tiilou khang, kum rian gaymei tiilou khang, kumna kalum khou. Kumna mi guay hei kalum lana, mi guay mi rap padat khang, aplau, Namir Daipou, Daipu kamei rui kumna lang sini, mi guay na kalum khou. Hallelujah, hallelujah. Thuanc ku the, nang rui zala paan rui sei. Aniu rui pou, kuan ra, devotion bam rui pou, sei. Aniu rui zianmei, aniu guay, kai, chamna guay, puipu guay, alau thiam, alau, chulou guay, alau thiam, Christian khou kan ti, suk, sui, tu, kan ti, kan ti, pumtan ti, Christian khou. Sami pou, kuan ti, service kanei ga ni, kuan ti, tei ta. Christian khou, Christmas, zeng. Tha, na ba, pu ri na wang, dai la tha. Lam thu ba mei rui, ni tuang duan rui, rui rui, ti thu bam khang. Kanei pun thei ri, pou, praise the Lord, praise the Lord. Rui tau, hung gan khou. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Again, ai mei thui tei pa mei, hei nei gan thei, mei thui mei thui lam bam tin thei, bu du khang. Aniu ring bam khou tau Nazareth khou Jisu khou sa hei tu khang. Amen. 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 Praise the Lord. Sini zau dia. Hello. Service luai rap, social gathering bam the ti tat dut twmei guay tei. Kumna salou tu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Again, ai mei thui tei pa mei, hei nei gan thei, mei thui mei thui lam bam tin thei, bu du khang. Aniu ring bam khou tau Nazareth khou Jisu khou sa hei tu khang.